sila yan, e la pwede kasi yan. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kambe na pu ding kekatamung pansariling kapagnasan kaniting misa, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ing kapasalamatan da pu di Chris and Nono Gomez and family, Jose Pepe Ison, Sally Francisco Seller and family. Kapasalamatan da naman ding magmasusi king aldo dang kebaitan di Reverend Father Nolasco Fernandez at Adrian Tapnio. Special intention, Gemma Lumba, Ning Torres, Deeds Enita David and family, Magdalena Panganiban, Engineer Jesus Punsalan, Mayor Teddy Tumang, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan da ri Rolly David, Brother Pat Ahos, Ranilo Deirit, Natividad Perez, Belia Trinidad, Rosel Montemayor, Michael Alfaro, Alaisan Reintulio, Espiridion Kayanan, Joy Manalo, Mark Antonio, Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Megan Centeno, Mark D. Kleiner Bayani. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladwa da ri Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Alfredo Senior, Barbara Angel, Violeta, Peter Troy, Leonardo, Saturnina, Lolita, Sabas, Rosario, Priscila, Lorenzo, Catalina, Cesar death anniversary, at ding maldang kaladwa king purgatorio. Ing kapurian king Dios kambe ning kapasalamatan, o bale na keyang pagmasabanan, at ingatan nang anting kawan. Ikong matulid a pamibie-bie, ikayung makipusung dalise, kapurian sukat binibie king Dios ning kekatamung bie. Lumapit at midalit kapurian king kambe ning kapasalamatan, obale na keyang pagmasabalan, at ingatan nang anting kawan. Obale na keyang pagmasabalan, at ingatan nang anting kawan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Mayap a abak kekayu pu. Ding mikakapatad, bang kata bebe tayang matampang a pagmasusyan iting banal a Eukaristia, aminan tala pa at sisian ding kasalanan tamu. Manyad pantawad at pakalulu king Apung Ginu. Ginu, ika ing tinuki king pamuntuk ning sinagoga, a maniwalang apasubian meng meng anak na. Ginu, pakalulu. Ginu, ika ing tinalan gamat king anak a babai, at mibangun ya. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing pepakayap king babaing kayagasan daya. Tigkil nya laylayan ing imalan mu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ing Anak mu tinggap na ing kasakitan kekami mangaintulid. Ban aturu na kekami ing kayapan ning kapibabatan king makataung kapanamdaman. Pakiramdaman mu ring panalangin a daraun mi para karing kapatad ming masakit, ding sablang daralan kaplas a katawan, kapansanan o sakit, atastas da sana ing mepili lang maging banal, at abalu ing makaugne la kang Kristo king kayang pamailasa, para king kaligtasan ning yatu. Iya a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ning propeta Hosea. Makanyan ing sasabian ning Ginu, ibalik keng pasibayu king disyertu, karin ibalik ke lub kanaku, king kapamilatan ding amanu ning sinta. Tangwanan na ku karin, a antimo ing depat na, kanitang dalaga ya, inyang dinatang yang ibat Ehipto. Kanita, pasibayu na kung ausan asawa na, e na ku ausan baal na. Israel, gawan da kang asawa ku, gawan ku ing matulid at ustu. Pakitanan da kang lugud a e kukupas, pakitanan da kang lunus a alang likat, at maging kaku ka. King kapilan pa man, tuparan ku ing kakung pangaku at gawan da kang bandi ku, at ika kilalanan mu king aku pin ing Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. King balang aldo, pasalamatan da ka, at purian king kapilan man, ing Ginu mayupaya ya, at mangaintulid yang labis-labis a kapurian, ing keyang kamalan e mu agyung pakirasan. Ing kekang dapat purian da, manibat king metung a dai, angga na king keyang katuki, ibulalag da ing mayupaya mung dapat, pamalita da ring tau ing ligaya mu't kamalan, at ding makapagmulala mung daraptan, ing kanakung pibulayan. Ipamalita da ring tau ing mayupaya mung dapat, at ing kekang degulan, kaku namang ipasyag, ibulalag da ing sabla mung kayapan, at idalit da ing kekang katuliran. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu, banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Pagkaluban mu kung bie, O Ginu, bang ding utus mu kaku lang tuparan. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Samantalang magsalita i Jesus, ing metung a pamuntuk ding Judio linapit ya kaya. Siniklaud ya king arapan na at ngana, "Ing anak kung babai kamate-mate na pamu. Dapot tukyan mu ku at itumpak ing gamat mu kaya at mie ya." Tinikdo i Jesus at tinuki ya kaya. Tinuki la naman ding alagad na. Tinuki ya king kagulutan nang Jesus ing metung a babaing atin nang 12 banuang daraya. Tigkil ne laylayan ing kayang imalan, ngana king lub na, "Agyang atagkil ke mu imalan, kumayap na ku." Melikid i Jesus kagulutan na at ikit ne ing babai at ngana, "Siknangan me ing lub mu, anak ku. Ing kapaniwalan mu ya ing pepakayap keka." Kanita mu rin ing babai, kinayap ya. Inya miras i Jesus king bale ning pamuntuk, disnan na la ring manigtigan plauta at ding dakal a taung malingongo. Sinabi na karela, "Lumual kayu ngan pamu. E ya mete ing anak, matudtud ya mu." Kelian ya mu ring disnan na. Inyang linual na la ring tau, linub i Jesus at telanan ne gamat ing anak a babai. At ing anak mibangun ya. Mikalat iting mepalyari king mabilug a lugal a ita. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Gandang morning po. Kamusta ang buhay-buhay? Ayos naman ang buhay, pero kung minsan po hindi natin maiwasan, may biglang sumisipot na mga problema, no? Problema sa pera, kaya may magkasakit, o kaya sa relasyon ng mga mag-asawa, relasyon magkakapatid, o kaya magkaibigan, no? Ayan pong mga unexpected na nagpapagulo ng ating kaisipan, no? Kaya dito po sa ating ebanghelyo ngayon, ito yung dalawang characters. Yung una, yung isang pinuno o opisyal ng mga Hudyo, at yung pangalawa ay yung babaeng dinudugo, no, yung hemorrhage, no. Ito pong dalawang ito, eh, tinuturuan tayo kung sinong lalapitan sa tuwing tayo magkaroon ng mga hindi inaasahang problema at sakit ng ulo. No, itong opisyal, no, kahit na yung mga Hudyo, eh, maraming kontra sa Panginoon, no, lalo na yung mga opisyal ng mga Hudyo, no, pero ito, hindi nagdalawang loob lapitan ang Panginoon. Para sa kanya, si Jesus ang makakatulong sa malaking problema niya, ang pagkamatay ng kanyang anak, no? At yung isa naman po, yung babaeng dinudugo, no, ito, parang binasa na rin po natin 'to, no, mga two Sundays ago, no, kaya lang from the Gospel of Mark, ito from Matthew, no. At ito po, no, kay Mark nga, ito pong babaeng dinudugo, eh, 12 years na niyang dinadaing. At iba-iba ng mga doktor ang pinuntahan, pero naubos ang pera, naubos lang ang pera niya sa pagpapadoktor, pero hindi siya gumaling. Hanggang sa nabalitaan niya na napadpad si Jesus dun sa lugar nila, kaya sinadya niya. Kaya ito pong dalawa, no, tinuturuan tayong mayroon pa tayong malalapitan at makakapitan sa oras na mabibigat ang ating pinagdadaanan. Ang Panginoon mismo. Kung minsan kasi sa atin, kung sino-sinong nilalapitan, kung ano-anong ginagawa, no, kung minsan talagang iba nagwawala pa, no, at kung sino-sino pa yung mga sinisisi sa nangyari sa buhay nila. Pero itong istoryang ito'y binubuksan ang ating kaisipan na meron tayong malalapitan 24/7. At yan ang Panginoon na hangarin niya ang ating kagalingan, hangarin niya ang ating kaligtasan. At higit sa lahat, hangarin niya ang ating kaligayahan. Amen. Ngayon po'y ating idulog sa Panginoon ang ating mga kahilingan, tayong lahat na tanggap na tanggap ng Panginoon at pinapakinggan ang ating mga panalangin at idinadaing. Sabihin natin sa bawat panalangin, "Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga." Ginu, dinan mu ke sanang bie alang angga. Para king banal a Iglesia ning Dios, a atyu pa keti king yatu, sumulung ya sa king sikanan kambe ning bie a pigtagumpen ning Ginu para keyo kapamilatan ning pamanyubli nang mebie. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang talasalpantaya a meyaun a bie, makapakirake la sana king ligayang simbut nang Kristo para karela king pamibangun na ibat king kamatayan. Ipanalangin ta king Ginu. Para karing sablang mabie bininyagan, ing kamatayan a darala ning pamikasala, masambut sana kapamilatan ning karelang kasalpantayanan. Apakit da sa king yatu ing milipat no king bie ibat king kamatayan. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatangang makatipun keti, kapamilatan ning pamakirake ta king tinape ning bie, king lubus a pansin, tanggapan ta la sana ring mumuna nang bunga ning bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Dios, kekeng Ibpa, papanatilian na ke sana ning kekang pakalulu king dalan papunta king kaligtasan. Ing lugud mu, misan aldo, tipunan na ke ngan sana, kambe ning pakamalan ming meyangu na bie, king ligaya ning alang anggang bie. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatamung sabla ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, ing lugud mu patnubayan na kami, at patnubayan na kami king balang penandit ning bie mi. Tanggapan mu sa ring panalangin a tayin a daraun mi para karing masakit ming kapatad. Ibalik mu sana ing karelang kalusugan at alilan mung tula ing kapigaganakan mi karela. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. King dalise lugud pagmasusyan mi ing kayang kamatayan, king mabie kasalpantayanan papasyag mi ing kayang pangasubling mebie. King ganap a kapanaligan panayan mi ing panyatang nang mitmung kaligayan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan. Mapalad ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Cristo mete ya, Cristo sinubli ya. Datang ya, datang ya pasibayu. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, at i Florentino kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ngeni manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ika mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Anting mikakapatad, mipupugayan tamu ngening kapayapan. Kapayapan kekayu ngan. Kapayapan kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ing malugud at magalak a tang Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan tamung kimbiran na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yakas me ing amanu mu, kumayap na ku. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata king panaun ning masipit a gutgutan king West Philippine Sea. Aduan tamu ing grasya ning Dios king kapamilatan ding panalangin ning Birhen de los Remedios, bat kabilan at ipamingwa ne ing labuad tamu. Nga tamung manalangin, itamu ngan pu. O Ginung Dios a lubus mayupaya, miglalang king banua at yatu, king biga at karing dayat malat, maganaka mu kaming balikdan, ikaming anak mu, kareting isla ning Pilipinas a tuknangan mi. Ngeni mibabalut king kagutgutan, dikil king dayat malat ning Pilipinas, bandang albugan. Kanitang dake ring isla at danuman mi. Manalangin kami, ban ding pamiyamanu dikil kaniti, mipakibatan la king kapamilatan ning hustisya at kagalangan karing karapatan ding tau. Manalangin kami king ala sanang kasiran a magawa karing kekaming lelangan mu king dayat malat mi, asan, corals, at karing kakarinan da. Manalangin kami para karing kapara ming Pilipinu a magbante karing isla at dayat malat mi. Ilisya mu la karing natural at gawang taung sakuna. Malugud a Dios, ika ing makapagmulalang miglalang kekami, ika ing maganakang babie kekami karing mangayap a bage. Itubud me ing kekang Banal a Espiritu ning kabiasnan at pamanalastas karing pamuntuk mi, bang masampat deng ari nang lunas iting krisis. Kambe ning tetagan at king iting diwa ning pamiadwanan amanu. Saupan mu kami ngan manatiling tapat karing amanu mu at mapamintung pane king kaburian mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kekang kayampunan, magsakdal ke magkanlung keka, o banal a Indu ning Dios. E mu sana pisasawili ing klis mi keka karing pamangailangan mi, nune pa naman ikabus mu kami karing sablang peligru, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Santo Cristo del Perdon y Caridad. Pakaluluan mu kami. Birhen de los Remedios, patulunan mi. Ipanalangin mu kami. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing saup mu king makataung kainan, papakit na karing masakit ming kapatad ing upaya ning kekang malugud a pamaningat. King kekang ganaka, pakayapan mu sana at ibalik king kekang iglesia. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Meyari ning kekatang kapagmasusyan a metana, paligayan taya ing Dios kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pu salamat, mayap a oras, magandang araw, marami pong salamat.